Туһунан кылгастык кэпсиир буоллахпына, мин оҕо сааспын оҕолор оҕо курдук оонньооботох киһи. Аҕабыт 45 сыллаахха армияҕа барарыгар эдьиийбинээн Харыскалыын иккиэн хаалбыппыт. Ону куоракка Чэпчэй эмээхсин диэн баар этэ, Етереева диэн. Ол эмээхиҥҥэ чукаа олорбуппут. Оҕо аҕам армия барарыгар икки күн военкоматтан көрдөһөн оҕолорбун хата эмэтик туттаран барыам этэ көҥүллээн диэн туттаран барбыта. Ону этииппин ыҥыртарбыт этэ, Сүөкүлэни бииргэ төрөөбүт балта. Ол этииппит кэлиэн тылы Марыска биһи Утяпьянахан олорбуппут кычаас дии. Ол кэлэн дьэ этииппит биһигини көрбүтэ. Ону оһох аспын ыҥырдык өттүүбүн. Бартан уонна ас быһыылаах. Ону былаэтиин бэйэтин нуормата сиэбэккэ нам миигин аһатар этэ. Ээ, олох бычакаайын быкаайы саха тиэтэрэ олорбут эбиппит. Кэлин өйдөөтөхпүнэ улаатан баран ол олорбут дьиэбин көрө сылдьыбытым, ол анааххын тиэтэн. Бычакаайык дьиэҕэ хата инник элбэх дьон чукаа олорбут буолла өйүм хатан. Ону этим көрөн уоннаат дьыктаан, ыксаан, ботуоттар уонна хаартыската мунньутталлар этэ. Ону өйдүүбүн. Ону ол этиим ол аһары кыаххатта. Аа, тотутуга бараары чэпчэй эмээхсин барахсан кэбит тоойуом тээн эрэйи көрүһүккүн. Лучше биири кытта лотуолаан, ону лотуолаан хаччы өлөрөн, ол хаччынан анааккын этииппин атаарбыта, тойдубар аймахтарга элбэх диэн. Этиим онно баран хата, кэм кини дьонно баран аймахтары аарыы һуу гынан Абаҕатыгар Лэйинтэ оонньоттоххо барбыта. Ону хата кинини үөрэхтэринэ үөрэхтээх оҥортулар. Мин буолан мэниэр. Таҕам армияттан кэлбитэ кэннэ, кыайыы буолтун кэннэ кэлбитэ. Отуобун өйдүүбүн ээ. Ол иннинэ Татаанна Белоццай диэн убайым кэлэн аспыта, аҕыйах хонуу иннэ. Ыксаабыт аҕа, чэ, бүрүүкэтэйдээн иһэбин диэн, хоммотоҕо даҕаны, үкүлү түннэри барбыта. Онно ол сакалаат аҕалбыт, оҕотугар иттэн иһэр. Ол сакалааттан биирбитин өйдүүбүн, уонна үкүлү барбыта өлөрчө. Онтон дьэ күһүөрү уол өлөрсө саас кэлэн барбыта, аҕам күһүн кэлбитэ. Дьэ ол кэлбитин иннэ онтукпун өйдүүбүн ээ, наһаа да үөрбүтүм. Куурусса уоһаан курдук арсааҥка тиийдэ билиҥҥитин курдук аҕалбыта. Кыра, дьэ уонча киилэлээх курдук. Ону өйдүүбүн, ону көрдөххүнэ куруса уһаан көрдүм. Минньигэс баайа амтаннаах. Уонна дьэ ол оҕолорбор диэн таҥас аҕалбытын өйдүүбүн. Ол таҥастан ол этиппэ билин да былааһа баар эбит. Ампаарга турар этэ, били бара сылдьан көрөрбө. Ырпаата була суох, ханна мыта була биллибэт. Ону өйдүүбүн. Онон аанньаттан кэлэн баран чуо чэпчээх эмээхиҥҥэ хас да сыл олорбуппут кэннэ Толойтан дьэ ол бу Малыйанна кыттарын Екатерина Дмитриевнаны кэргэн ылбыта. Маатаха ньампалла оччолорго ону өйдүүбүн ээ. Ол кэргэн ылан биһи туохха олорбуппут. Мархаа Мархаа олорон үлэлээбиппит. Ону уһаана Маатахайым Екатерина Дмитриевна Перегеттиттии сылдьыбыт Тулагыа таайарка эбит. Ону сүөһү бөҕөлөөх. Ол сүөһүлэрин сороҕун аймахтара хаалларан баран аҕыйах сүөһүнү аҕалан ииппитэ. Ону итиибит олох. Онтон дьэ ол олорон алталаах эттим, сэттэлээбитим дьонньолобой оскуолаҕа диэн киирдим үөрэххэ. Ону ол иннинэ били аҕам, аҕам армияҕа кэмигэр этиим аны кыайан көрбөккө миигин туларыам ийэм палтатыгар эбэбэр 95 састаанаахыҥҥа иитиллибитим үсү. Төптөрү-таары мэтэтэн сылдьыбытым. Онно эмиэ сылдьыбытым. Эбэбин ыҥыртаахтабын. Эбэм наһаа да үчүгэй майгыннаах, үчүгэй баайы Татыйаас диэн этэ. Ол миигин олох биэримиэн баҕарбыта. Ону аҕам, уонна бэйэм икки эрэ кыыстаахпын, кыргыттарбын бэйэм иитэбит диэн биэрбэтэ, бэйэтэ ииппитэ. Тоҕо гынан баран, дьэ ол олорон ол туохха Марха олорон үөрэммитим, эдьиийим обургу, төрдүс да, бэһис да кылааска үөрэнэр быһыылаах. Мин нолобуой кылааска киирдим. Онно нуучча оскуолатыгар. Билигин ол оскуолабын ахтабын, ол оскуолам баара да уот ити. Биирдэ Марха диэки бардахпына, тура сирин өйдүүбүн көрө сатыыбын, араас оскуолам көтүллүбүт баҕайы, тоҕо эрэ көстүбэт. Ол онно паараттан туора тутуллубута пипписыла. Онтон дьэ буолан олорон кэлин манна көһөн тахсыбыппыт ол кэннэ. Этиим ол иннинэ би улахан киһи буолуй, улахан саастаах киһи Инньэминэн тапсабакка этиим арахсыбыта. Уол уһаллаҥҥа барамман кэлбэтэ, онон олохсуйбута. Онон мин аҕабын кытта бэйэм тахсан Нам оройуон олохсуйбуппут. Онно сүп контора диэн баар этэ. Билигин ити Илья Винокуровна Мунньустаатына итинэн олоро сылдьыбыппыт. Онно олорон начальнай оскуолаҕа үөрэммитим. Ол үөрэнэ сылдьан аны партиһааҥҥа аны көстүбүт. Аҕам үлэтинэн бэтэринээр үөрээн бүтэрбитэ. Партиһааҥҥа көөн, онно эмиэ хастаабын олордубут. Мин баара суох түөрт эрэ кылаас үөрэхтээхпин уонна үөрэммэтэ. Ону ийэм дьэ Үөтэйгэ барыах, онно барыах диэн. Бу манна кэлэммитэ, дьэ олохтоох манна Үөтэйгэ кэлэн олохсуйдубут. Ону дьэ балтым быыкаайык балтыбын көрөммүн диэммин үөрэммэккэ хааллым вообще. Ону ийэм үлэлиэн наада буолла пенсия тахсарыа. Ол иһин манна кэлэн мааса кэлин дьэ манна итибиин бу эргэ тернакета кэлин өссө итиннэ бу тиэкэнэн кыра дьиэ баар этэ. Ким эрэ баай да туох да олорбут дьиэтигэр онно итиннэ таһылла сылдьыбыта. Ол кэнниттэн дьэ бу манна кэлэн интернакка ийэм үлэлээбитэ. Онон дьэ ийэбиттэн үс оҕо. Биһиги бииргэ төрөөттөм Болуодьа, мин, Митээлий, Дуута, саамай чыыппыппыт Аанча. Ону мин оннуттан үтү үөрээбитэ, учуутал этэ. Уонна дьэ ыалдьан өлбүтэ. Митээли аччыы быраатым былырыын барбыта. Этэр сааһыгар ыарахан ыарыыга ыһыттан ити өлө аалта. Кэргэнэ баар икки уол оҕолоох. Онтон аччыы уола кэргэннэммитэ. Бүгүн көп аатык олороллор оҕолорун кытта баада олорор. Киник Улахан уол олох да кэргэннэммэккэ сылдьар. Дьэ бэйэм. Дьэ кэлэ-бара бары бииргэ бэйэ-бэйэбитин кытта наар билсиһэ сылдьабыт. Мин бэйэм бу олохтоох киһиэхэ Эверта Уйбаан Гаврильев диэн киһиэхэ кэргэн тахсыбытым. Онтон 11 оҕолоохпун. Онтон уонна эрэ баар Улахан кыыһым ыалдьан өлбүтэ. 34 сиэннээхпин уонна 15 хос сиэннээхпин. Оҕолорум бары дьэ оҕонньорум этэр сааһыгар биэһэниэт тиийбэтэ, өттүттэн сэттэ сааһыгар баара уһуо олохтон туораабыта. Наһаа ыалдьар этэ, астманалаах Тыына хааттара ол отутунан илдьэн бүппүтэ. Ийэм оҕолорбун бэйэм улаатыннаран иитэн, барыларын үөрэхтээх оҥостум. Бу кыыс оҕо, бу уол оҕо үлэтэ диэммин араарбаппын барыларын Барыта сатыы үөрэнниннэр тэҥҥэ үлэни билэ үөрэнниннэр диэн барыларын оннук үөрэппитим. Ол иһин таҥастарын-саптарын бэйэлэрэ оҕо эрдэхтэринэ көрүнэллэр этэ. Уонна пиэрмэҕэ үлэлээбитим. Биһиги саҕана комсомолуста сүтэ үчүгэй биһи аны сүтэ бэрэстэхтээх Комсомол пиэнньэ диэҥҥэ үөскээбит буолан, мин орторобун, ити сылдьарбын ханнык да суортан ыҥырыктык саныыбын. Биир да өттөх хаһан даҕаны үрүҥкэ арыгыны испэттэр этэ олох. Наһаа үчүгэй олох, туохха барытыгар активнайдык кытталлар этэ. Кулуупка Сатаабат оҕолору үҥкүү уолаттар даҕаны үҥкүүлээбэттэр, онно үҥкүүгэ үөрэтэбит. Ону биһигини Петр Буоратап диэн манна олохтоох киһи сүрдээх үҥкүүһүт. Ол киһини пиар фестивалга үөрэтэр этэ үҥкүүгэ. Кини сатаабатахпытын син биир сатыахпытыгар хат-хат оҥотторо, ол иһин хара маҥнайгыттан дьэ айыкка да үчүгэйдик оҥоруохха диэн бары кыаллан үҥкүүлүүр буолар этибит. Инньэ гынан ыҥырык бу биһиги үйэтэргэ уруу-уруккаттан ыччаттар даҕаны Наһаа темнаттар уонна спортивнай туохха эмиэ сүрдээх биһи үөтэйдэр эмиэ ыҥырыктык кыттар этибит. Онно сылдьан ол оҕонньорбунаан иккиэн онно сылдьан билсиһэн холбоһон олорбуппут. Паня дьоҕус үчүгэй куоластаах, хаһан даҕаны дьэ биирдэ сиэнэҕэ тахсаары наһаа үчүгэй ырыаны ыллаата ыҥырар суон куоластаата. Отуотун да нэһиилэ ыллаата быһылаан бастакы тахсыыта буолла. Мин кэнсиэркэ тоҕо да буолуо сөп аата ыллаабыта. Оҕолортон бардым үөрэххэ олорон, бары тус-туһунан ыал буолан тус-туһунан оройуоннарга олороллор. Ээ, ону мин баайым оҕолорум уолбуттан күндү миэхэ туохтааҕа. Оҕолорум эрэ этэҥҥэ кинини үлэһит үөрэхтээх дьон буоллуннар диэн баҕам буолар. Аны билигин дьэ сиэннэрим өссө онтон ордук минньигэстэр сиэннэрбин кытта наһаа үчүгэйдэр сиэннэрим бары таптыыллар. Уопсайынан сайылыкка олорор эртахтарына сайылыым оҕолоро мин наһаа ыҥырыктык ахталлар. Эбээ Любат Эн наһаа да үчүгэйгин диэн. Сайыкка таҕыстахпытына ый аайы төрөөр күннээх оҕолор бааллар. Дьоллорун бу оҕо санаатын өрө тардан кыратык бэлиэтээн диэн дьонноругар этэммин бэлиэтэтэбин, ону өйдүүллэр эбит. Аа, эбээ Люба эн наһаа үчүгэйгин, наһаа да үчүгэй сыһыаннааххын. Бэйэҥ билиҥҥэ өйдүүбүт диэн билиҥҥэ тылы өйдүү саныыллар оҕолор. Дьоннор туох диэхпинэ, дьэ бу 82 сааспар үктэнним. Билигин даҕаны бу биир киһитик диэн олбоноон олоробун дьиэбэр иккиэйэҕин уолум көрөр миин. Уонна туох да оҕолорбор манна кэлэ-бара сылдьабын. Уонна оҕолорбун наар сүбэлиибин, олор бэйэ-бэйэҕититтэн арахсыбат, икки бары бэйэ-бэйэҕититтэн чугастыы олорун, бэйэ-бэйэҕитин кытта биччиэ олорун диэн этэбин. Хойут оҕолоргут улааттахтарына сиэннэргит барытын өйдүү-ааныы ыйдар гына оҕолоргутун үөрэтин диэн этэбин. Мин дояркалыырбар сэттэ уол үлэлээбитим. Уонна туохха үлэлээбитим, Ниирэйгэ үссүн сүөһү көрүтүө. Сүөһү 25 сыл үлэлээбитим хотоҥҥо. Любовь Семеновна өссө гимнастикалыыр этэ ити ол туһунан кыратык кэпсиирэ буоллар. Өссө өссө бу кыыс оҕо ол гимнастика оҥорор этим. Мама түүл буолуохтаах, билэр буолуохтаах мама, билэр этэ. Ол гимнастиканы мин хата саҕалаабыккын диэ. Биһи аймахпыт Кириллин Ыстапака Вырилевич оччолорго биһиги куоракка олорор эрдэхпитинэ биһиэхэ олорон үөрэммитэ. Онно үөрэнэн учуутал үөрэҕин бүтэрбитэ. Ону били кинигэлэрин көрөммүн, атаманы бакачча оҥоро бастаары таҥас буолан тэтиибин, ону мочу оҥорон түһэбин. Уонна ыспаасыйын оҕуруо барытын ол кинигэттэн оҥорон бэйэм үөрэммитим. Мин ким да үөрэппэтэ. Дьонтон ордук дьарыктанан-дьарыктанан дьэ бэйэм сатыыр буолтум. Уонна барытын манна оттон үтүөрэ оҥорор этим. Уонна сүүспэр стаканна ууну ууран баран түһэр этим. Ону билэр дьоннор билэр буолуохтаахтар. Бу манна үөтэргэ даҕаны билээччитэ билэрэ буолуо. Аҕыйах бары да өлөх хааллаллар бииргэ сылдьыбыт дьон. Ону Мария Ивановна өтүү буолуохтаах. Иккиэн бииргэ сылдьыбыппыт Бардааҥҥа. Иккиэн бииргэ Бардааҥҥа олорон, дьэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан дьарыктанарбын, ыллыырбын, үҥкүүлүүрбүн барытын көрөр этэ. Мин билигин даҕаны дьэ бу кэтэҕиттэ биэчэрдэри постоянно кыттабын. Өссө куорка кыттар этим. Ону бу истибэт буолан бырахпытым ыраатта. Онтон да билигин да ыллыырда буолуом этэ. Только кэпсэтэргэ иһин ыллыыбын, үҥкүүлүүбүн даҕаны. Аны билигин мин сэрээккэлэнэбин. Бу ити матаам ыытыбата, атаам итим үтүө. Билигин матаанньа саас итиэс буолан таача тахсан сүүрүөм этэ диэн он тэкээмиэ сүүрэбин, дьарыктанабын. Ону ити сиэннэрбин араханнаа батыннара аатыыбыт кииргириэх үтүктэллэр батыйа. Онон сэрээккэ хайан да наада. Эбисээт наада, постепенно бэйэм бэйэҕин мин улаханнык эмтэн аатаабаппын. Саас күһүн бу саҕарбыт киһи балыыһам тэниэхтээх диэн ону көрдөрөн эмтэнээччим. Ону ити кэлин бу давлением тахса сылдьыбыта били дьарыкпын быраҕан быһыылаах. Онньунан билинчэ дьарыктанабын. Массаастаны үөннэ аһаппаппын. Бэйэбин бэйэм массаастанабын. Бары. Уонна уолаттарбар постоянно массаастанабын. Уолаттарым иккиэн массаастаан мэтээллээх диэтик. Онно иннинэн үчүгэйбит. Только миэнэ били Антиналаахпын турсахтыы, туохта күөмэйим эрэ Ээ, дьэ билин санаабын түһэрбэппин. Уһуннук олоруом диэн эрэллээхпин. Санаабын олус түһэрбэппин. Иистэнэҕин дуу? А мин урут иистэнэр этим. Оҕуруона били тигэр этим. Отон хараам көрбөх буолан типпэппит. Уонна оттон туох тигэбин Саахымат. Ону били хараам көрбөх буолан массыынаҕа атахха бу кэнники кэлбит уута тэбис диэн алдьана аалбыта инньэнэ массыынам да онон ииттэммэппин. Хараам уопсайынан мөлтөөтө. Аа харахпын эпэрээссийэлэммитим. Аҥаарым эмиэ хатарааска эмиэ биилээрин набырда дьаабы. Онон эрэ. Дьонум дьэ бу сылдьарым тухары уһуннук сырыттарбын дьаһаналлахпын олох. Билин да аһа аһа пока тыыдьабын. Билин иккиэйэх буол сайын оҕолорум кэллэхтэринэ 15 сиэним кэлэр. Чопаах буолтубун күҥҥэ да буолбаттыыбын. Ким хата аһыырына аска баар соло сыраан Сорохтор нууччалыы аҥаараллар. Бабушка лепешка хворостан чочоону ол санааларын толороору оннук астаан аһатабын. Мин оннук. Мин онно эрэ Оҕолорум эрэтэҥҥэриттэн оҕолорум оҕолорум улаатан этээбин билэхтээччи оҕото ийэлэрин кытта үтүөтэ спокойно уһун үйэлэннэр диэммин баҕарабын. Дьэ биир ырыамын ыллыахпын сөп. Таатыйака таатыйы таалаҕым ититэҕэ тайараннаҕыл тапталбын туойуоҕа тайараннаҕыл Тапталбын туойуоҕа күн тахсар чаһыга көһүтэр суолаһа косилка түһүгэр ырыата холбоһор косилка түһүгэр ырыата холбоһор Коммуна олоҕун оҥоро сөрэрэллээх сылайбат бэйэҕин дьэкэрбин сөҕөбүн сылайбат бэйэҕин дьэкэрбин сөҕөбүн Биир балтааралыын оһо ааспытым партиаҥҥа наһаа үчүгэйдик. Ону буоллаҕына дьоннорум аллара биһи оттуур этибит. Ону Балбаара биһиэхэ барар. Ону кини ол саҕана били туохха атынан мунньар күлэ ону көрөн үҥсэрэр этим мин. Биригээдэҕэ үлэлии барыахпын ыҥыртыы үҥсэрэр этим. Ону мин балаҕан дьоммор илиибитинэ ньыраан аллара киирэн аллара бар от охсо дьэ биирдэ ол мунньа киирдэ. Дьэ бараҥҥын окко мунньа тур, субуллу тур. Мин күнүскү ынахпын көрөн ман барыам диэн диэн ийэм эттэ. Хайа туох хайа сатаата. Дьэ ол Харпы харпыыбын наар үҥкүүлүү сылдьаҕын Үҥкүүлүү үҥкүүлүү мунньа тоҕо субулута дьэ ийэм дьэ аны ол отун муспакка үҥкүүлүү сылдьар диэн Оннук онон үчүгэй биир сирсэптэр диэн хомура санаакын диэҥҥэ Мама, мама чукааллары сылдьыбыта. Мама, уһаана. Ол анаакын Папара диэн кыыстаах буолуохтаата. Мин ону өйдүүбүн ээ. Ол кыыһа ханна эрэ Намҥа баататынна туох аарыы собуоту үөрэҕи бүтэрбитэ диэн кэпсээбиттэр. Иннигин ити бартыһааннаҕа олорбун олох унаталаан кэбистим. Аҕам баллаана өттө бу биһиэхэ манна болуоча көрөн кэлэн бу иннэ быкаайа хара тиэ олорон чымыккыт диэ. Итиннэ олорон чымыккыт. Онно эн быкаайыккын. Үһү этигит. Ону мамам кини мэхэни үөрэн бүтэрэн үлэлээбитэ. Папа кини мэхэни Папа буоллаҕына ыксыылаттаҕы манна молокуо үлэлээбитэ. Ол үлэни үтэн ити Авария түбээн өппүтэ Оны илтэ хаалбыта. Эбээ Фомичу баайанааччы наһаа үөрүнньэҥ баҕайы ааһан истэххэ тойон тээким оҕото ханна бэрэниээн иитэр кэпсэтээччи үчүгэй баҕа хатыҥыр эмээхсин этэ ити бурунньук этэрэ маматыам майгынныытынан баран арыйатын курдук хата эбэҕэр эн майгынныыр эбиккин оҕо үүтүттэ эбэр курдук эбиккин Эбээн курдук этэ, хара харахта. Бурунна хараҕа күүгэх этэ. Күөх харахта этэ. Бу, бу. Мин оннук иттим. Ону ити.